Análisis i opinion. Entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko. Entrevista ku. Objetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Honrando bo konfiansa. Entrevista ku. Feliz tardi, feliz tardi. Um, nos, un rato situacional, nos bezig te compartiendo el programa aquí. Um, nessa, nós temos que compartilhar para Turene também. Essa tu nosso rato. Javier, botei, não? Mi te, mi tambe ta bezig ta compartir e programa un rato asina aki. Bai in cambio de un ko den pito aki. Iba cama mi ta ta, Angel. Riba Oh, mi cama man. mi ta ta. Imagina bo, cabi di atende un par di cosas, no atende, mi di mi te drumi. Me, dat tem vários becos, botar também essa cama e fica alcohol. Nos invitado te caba. Está bezig. Eta den bullpen aí. Pratico nacional, não se sei claro. Mi tambe ta kasi kla di kompartí aki. Anto nos bon wak awe nos kombersá ku señora Camila Ruimer. Por cierto, e mes te djadumingo awor den e promé debate ku Nelson Pierre. Um, ta un dje politikonan hopi buska ultimo dianan aki. Sigur, sigur. Entonces, nos ke of nos no ke, ora bo bisa mi Suzy te mi di no, mi tin ku ke mi makai ku Nelson Piat, 15 minuut pasá, mi ta bisele ku prepará su konan pe, ora bo di ku mi Suzy te mi di no, te ora ei. Mi sta bisa Nel culpa. Anto, bo sa kiko te kos? Um, ma invita diferente hende pa nos papia riba e tema aki un rato. Bo imagina bo ku kuantu di nan tin ora ta hasta critica señora Suzy Camelia Römer. Anda vino. A bisa mi, bo sa, Un di mio ene ku Suzy pa Laga nos invitá mesora. Si bo sinti un tiki stem den, den background te paso, ok, bon. Ta bai riba, danki Dios, ta bai saka oma. Laga nos. Dios dios opa. Introducir señora Römer, konta bai. Feliz tarde, bon bini. Sí, danki. Um, feliz tarde pa boso tambe i pa nos um, Facebook vidientenan tambe. Otra YouTube palabra. vidente tambe. Sí. Sí, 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 sí. Susi, conta ku e, e ambiente drentando campaña slash fin di aña na Kòrsou, eh? Bon, campaña e, e trabou na kuminsá ku e kurpa pasobra nos ta den full swing ku e programa i nos um, eigenlijk nos a traha un konsepto di programa dor di hinka programa di pan, par, sorry, di man ku pen den otro. Sí. Anto e ora ei nos a tene dianan di estudio um, huntu ku e laga nos bisa miembresia di e dos partidonan pa asina nos haña un programa ku tur hende ta karga. Anto ademas nos tin dianan di estudio, di formashon, um, ku nos ta siña hendenan statuut, areglo di estado, kiesreglement, bo mester sa politica en general, historia politico. E men tur e kos ei ta bin huntu ku e formulashon di e strategia di e kampaña, kiko bo ta bai hasi presis, ki materialnan bo ta buska, fundraising tambe nos ta bezig kuné. Ke men laga nos bisa e trabounan ku bo ta hasi na promé lugá. tras di kortina, ta den full swing, pero ta parti di bo preparashon di kampaña, anto riba pronto bo sali afó, laga nos bisa ku e parti di e kampaña eksterno. Anto ku lo enserá natural hopi aktividat, bai hopi aktividat tambe. Ke men djawor aki pa mart ta bai ta un periodo hopi hopi konsentrá riba kampaña. Tur otro kos ta bai segundo plano. Na mi na mi puntra be koki no. Um, anto mi ta mi ta mi ta kere mi ta bai mantené tur polítiko nos entrevistá um, e temponan aki Angel. Bosnan ta bai sòru pa no tin bullying den próksimo kampaña di bosnan parti pasobra e kos a bira un tradishon òf un kustumber awor aki na Kòrsou. El a bira un trend kaba. I for di 2016 si nos no bati lastra otro kaba ku otro e kos no ta bon. Anto mi no ta kòrda ku bosnan a partisipá den dje, no, segun mi bosnan no. Bosnan tin un miembro ku ta basta skèrp riba social media ku ta ku ta nos amigo Alvin Daal pero tòg e ta tene su mes nèt na rand pa e no bira bullying pero bo tin politikonan si ku e kos asina ku e tene ultimo ultimo seis aña aki. Sí, no, nos no ta partisipá den bullying, mi ta bisa ku nunka nos niun no por faya, pero komo punto di salida nos ke keda riba e issuesnan. Es mas, mi ta haña e bullying hopi for òrdu, habusu, bo e hendenan tin famia tambe, lokual hopi hende ta lubidá. E famianan ta sufri eigenlijk hopi bia bou di e bullying, ke men nos no ta partisipá den dje. Loke sí mi ke bisa ta ku no ta último seis añanan, ku tur rèspèt, pero e bullying a kuminsá ku defuntu Wiels. Einan el a kuminsá ku el a splika ku ora otro hende ta bisa sí, pero e manera ku bo ta papia kos, el bisa no, no ta e manera ta konta, ta e kontenido so, pero e manera por ta dañino riba su mes, por hurt innesesariamente. Ke men kòrtiku kòrtiku no, nos un ke bisa ku nos no por faya, nos tambe lo por faya, pero en todo kaso nos lo purba lo máksimo pa no bai riba e tipo di sistemanan ei di hasi politica. Okay. Correcto. Es, e, e, e loke señora bisa dilanti ei, a trece dilanti ei. Um, unda el a originá, pues e tabata tei semper, pero den chikí. Juist. Sa, e tabata den chikí, pero el a para bira un, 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 algo masha normal awor, ku básicamente bo tin ku bira hasta personal ku hende durante campaña, anto um, Despues, bo sa kiko mi ta haña ègt e parti hipókrita? Kon bo ta bai asta personal ku hende, anto despues bo mes tin ku bai traha kuné den kalke koalishon. Anto, e típiko si ta pone ku komunidat tambe, e pueblo kifó ta disgustá básikamente den polítika i ku polítiko i ku nan rason. Pasobra bo por, sí. Manera den e kaso awor aki, hopi reklamo tin riba e hecho ku kon a karga señora Zita. Un ta wega así, pero e mes awor aki ta den e mes un coali, e den e coalition, coalition. Anto, pa política ta keda política, mi ta comprende. Pero e pueblo ki fo, no tur hende ta, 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 ta mira e koi como ya política, hende ta mira e koi como principio. Sí, pero mi ta di acuerdo cu bo, pero política no ta keda política den e sentido ei tampoco. E manera cu nan a lastra señora Zita, Ami personalmente no ta comprende ke el a bai traha ku nan. Anto un wak tin bia ora tempu pasa tambe heridanan ta kura. Pero esaki ta te un reunion dos tres luna promé kaminda señor Cooper ègt a bai kompletamente personal pa señora Zita. Anto riba un tiki tempu asina i despues bo ta join otro. Ama i e basta kontradiktorio i e kosnan tambe ku señor Rosita para semper p'e den par, ami no ta haña ku nan ta pas ku partido kem. Ke men kon partido, sorry, ni ku partido kem ni ku partido MFK. Mi ta komprende kon partido MFK ku semper bisa ta tra ku par na momento ku un ex presidente, un ex lider di partido par ku a milita mas ku 20 aña i tabata ko-responsabel pa e maneho di par, sea ku bo ta votadó di par òf juist no, e tabata responsabel pa un gran parti di dje, di lo nochi pa dia bo por traha kuné. Ke men e kos ei, ami ta haña ke ta hasi polítika inkonfiabel, e jammer ta ku e hendenan no ta distinguí entre ken si ta papia asina, ken ta konsistente si òf no, pero eigenlijk ta mira nos tur komo polítiko mesun kos, kaminda. Realmente nos tur no ta mesun kos, pero manera bo a bisa Engel, e hendenan ta pensa ku tur polítiko tal para kual. Asina e ta. No, e ta bèrdat, e ta bèrdat. Ta tin kosnan pisá ku a kai den direkshon di señora Camila òf señora Sita Sus Leito, enton awe nan ta huntu den un un koalishon. Eindelijk bo ta bisa ku tin un pas ta bon, pero mester papia sierto kosnan bèk ku eifó tambe si ora bo yega na e pas ei no. Sí, e, i tempu mester pasa, bo bo bolto di un dia pa otro asina, um, anto kere ku e no ta hende ta Segun mi, segun mi un hende ta kua di nan a spreek nan boka voorbij bisa ku ta ku ta señora señor Cooper mes a yama zita bisa e pasa ke dje na kantoor. Un di nan a spreek nan. Sí, un di nan a bisa ku asi. Sí, sí, ke men di bo. Pa bo mira. Señora, ban ku e tema un rato den por aki. Um, Tabata tin pidimento di disculpa di parti Hulanda pa pa e e e henter e asunto di cuenta di esclavitud ei. Um, pa ami, esei ta mi opinion, pa mi e cosnan ei ta gewoon di boca pa fonte di curason ta sosode, pasobra si nan hay un chance si atrobe nan lo bole hacié. Um, a papia di reparacion y awor di ripiente e e e e laga nos bisa e cara real di e hulandes a sali door di tres door di un mocion ku bini den parlamento ku absolutamente no no ta bay haci e cos ey nos ta ni papia di dje algo asina ey na mi puntra bo asina con abo ta mira e cos ey e e e e e ami ta un falta di respet ey. E ta cansabo un par di dia, Angel. Sí, sí, e ta un falta di respet. Dia, sí. Anto kiko nos como pueblo, laga nos bisa, sí, e pueblonan, e gobernacionnan por haci den un caso asina? Ki ta un reaccion? Wak, ami ta mira e kosnan riba término largu. Mi ta mira kosnan um, djawe pa mayan so. Si bo mira um, tempu ku Hulanda a um, posishoná su mes di e islanan aki, ku enan, um, el a kore kenjannan, hiba nan San Domingo, el a bringa diferente guera, el a usa nos pa depo di um, di esklavonan pa bende nan, el a hasi nos esklavo. Um, hopi hende ta realisá práktikamente na Kòrsou nos tur tin sanger miksto, ke men nos tur tin desendensia afrikano kombiná ku desendensia hopi bia di Venezuela of Colombia i di Europa, makamba mes. Um, el a el a habusá di eigenlijk e afrikanonan ku el a trese um, siglonan largu. Anto Hulanda tabata un dje lasternan den um, abolí sklabitut. Ke men uh, pa bo mira ku kon largu e kos ei a keda den nan sanger. I ora ku na um, despues di guera, eigenlijk Wilhelmina a bisa ku mester bini um, eigenlijk mester kaba ku e kolonianan, tabata riba insistensia di Merka, no tabata tin nan mes inisiativa. Anto ora ku nan a kuminsá negoshá, um, Indonesia tabata seka ainda, ke men nan tabata abrí pasobra ora bon Indonesia ta hopi mas grandi ku Hulanda, ku bòshi rikesa, hopi mas hende, nan kier a tene Indonesia paden. Ora Indonesia kai afó, eigenlijk bo por bisa nan a keda pegá ku nos, bo por mir'é asina, pero anke den guera ta nos tabata tin eigenlijk e gran parti di sòru pa kombustibel pa e aliansa ku a liberá Europa, ke men nos tabata tin un ròl krusial. Nos a bringa pa e outonomia, nos tin, laga, bo por yam'é komo ke mitar kolonial, interkolonial, mitar outonomia. En todo kaso nos outonomia interno no ta kompleto, esei ta un un diskushon riba su mes, pero e hulandesnan a keda ku e sentido di supremasia. Den kuatershen añanan aki nan a keda asina i nan ta ekspresá nan mes asina. Pero lokual hopi di nos no ta tene na bista ta ku kada lucha ku nos a hiba, por ehemplo pa Antia, nan nan no tabata ke pero nos a gana e lucha tòg bou influensia internashonal. Nan no tabata ke pa Aruba bai, despues Aruba a los tòg for di Antia, for di tempu e Juancho Evers a bisa ku zes min een is nul. Nan no tabata ke pa Kòrsou haña su outonomia, a yega tòg na desolvé Antia, tur e kosnan aki ku luchanan di hopi aña. Anto den e konteksto di sklavitut. Den mundu tin moveshonnan pa yega na reparashon. Tin preshonnan internashonal. Caricom a traha su plan di dies punto. Bo ta mira den Latinoamerika tin paisnan ku a kuminsá atendé ku e reparashon. Bo ta mira na Merka estadonan ka traha komishonnan di reparashon a kuminsá kon tin ku bai bin ku e reparashon. Nashon Uní a pone. Dékada di e laga nos bisa pa promové Afrika, awor aki atrobe ta bai bini mas medidanan den direkshon ei. Ke men ora bo bai wak e loke ku un gobièrnu di tempu, Wilders i su Tweede Kamer hopi rechts bin ku moshon bisa ku tende nos no ta duna Despensa. Nos no ta duna niun sèn pa reparashon pasobra no tin niun hende na bida ku a sufri bou sklavitut. Ami lo bisa ya ta gewoon e luchanan ku bo tin ku heba pasobra eigentlik ta un bobedat pasobra henter e diskriminashon ku nan mes konosé na Hulanda ku nan mes a mustra na servisio di impuesto, den kuerpo polisial, tur kaminda den buitenlandse betrekkingen, tur kaminda ora nan bai investigá nan ta haña diskriminashon di hende no blanku, pasobra nan ta kue hende pretu, pero tambe por ehemplo hendenan asiátiko, nos a kuminsá mira ku nan tambe ta wòrdu diskriminá, ke men E ta papia un bobedat, pasobra ta dor di e sklavitut a bini e diskriminashon di hende pretu. Anto, si bo ta kere ku bo por konkluí esei, siendo ku ni un aña i mei pasá den Tweede Kamer mes a konkluí ku tin loke nan ta yama doorwerking, ke men e sklavitut ta sigui traha den tur sorto di nivel dje komunidat, masha hopi Siudat tambe a hasi investigashonnan, Banko Sentral a hasi investigashon, tur a sali pidi despensa pasobra nan ta mira ku e sklavitut ta sigui traha den e awe ku nos ta biba. Bo bo por laga e wòri ku e despensa, mi bisa bo eerlijk Angel, ami hopi aña pasá ami a bisa e gruponan ku mi ta yuda Promé mi punto di bista ta ta, ki bo ta wòri ke despensa? Un hende koba mi mama en pidi mi despensa, skuenta, te toma mi skòp, te no tin e grandesa di rekonosé ke ta afou. Pero ora mi a mira kuantu hende si ta hañ'é importante, ora mi di, oke, si hopi hende ta hañ'é importante, mi ta bai bringa pa un kos ku hopi hende ta haña importante, anke ku mi mes eigenlijk Pa mi, bo por bo por steka den. En ta hasi mi ni ni mas ni menos. Awor sèn di reparashon si mi ta haña mester bini, pero mi ta haña mester bini pa kosnan dirigí. Un fondo men un Marshall Plan pa saka e ekonomia di e seis islanan aki for di e laga nos bisa e buraku ku nan ta. E malesanan ku nos tini komo hendenan ku a pasa dor di esklavitud, nos genenan a kambia. Un hende por ta no ta kere, pero nos DNA a kambia. Anto remedinan ku ta wòrdu traha, por ehemplo pa preshon haltu, pa diabetes, nan no ta bon pa nos. Anto nan no ta traha nan pa nos, paso den Caribe, hasta ora bo ku e Gran Caribe, ku kosta di Venezuela i Colombia a seka, nos no ta yega 60 miyon. Ke men pa e grupo farmaceuticonan ei, en ta bale la pena milyard des aden. Pero ami si ta e europeonan ku a hasi nos esklavo, mester paga e milyardnan pa traha remedi ku ta kuadra ku nos, pasobra ta nan a krea nos. Nan mester a laga mi na Afrika masha trankil, no mi ta tin e problema ora aki ku a brua mi DNA, anto ku sierto malesanan mi ta mas vulnerabel p'e. Ke men. Por señora, señora, ami ke mi ke bai un stap, paso nan mi bisa net net mi tabata ku vakansi dus mi no sigui e notisia den su totalidat, pero Tabata tin un mocion anteriormente, gabinete anterior a bisa, a, a reconoce, rey a pidi despensa, of rey a reconoce, Mark Rutte a reconoce, tur cos tabata regla toch te cu a cuminsa arma comisionnan cu masha cos mes tabata tin prepara. Por asina tambe, nan mi bisa base di mocion den Tweede Kamer cu ey, nos ta gewoon doek op locual cu bosan a bisa, nos ta bin cu algo otro. Esey, esey ta locual cu mi ta sinti cu a pasa awor aki. Sí, bon, semper, semper un kombinashon polítiko nobo por kambia di punto di bista. Pero e lokual ku ta hasiele akinan hopi diskutabel ku tin grupo na Hulanda a protestá direktamente, tin henter un moveshon pa hasi análisis. Por ehemplo, bo ta mira na Amsterdam, na Dordrecht, hopi siudat, institutonan tur ku ta mustra ku te ku awe, ami ku bo ta papia aki, hopi hende di desendensia afrikano ta sufri bou diskriminashon. I e diskriminashon ei ta bini di sklavitut, e no ta bini di niun kaminda otro. Anto e ora ei e ta, p'esei mi a yam'é un bobedat, pero e echo ku nan a tuma e punto di bista ei awor aki den e mayoria ei, ochenta di 150 hende, ke men 70 no a tum'é, 80 a tum'é, Esei no ke men ku nos mester aksept'é, pasobra e 200 mion ku gabinete Rutte a pone tambe pa mi ta flauwekul, pasobra el a pone un 200 mion ku gran parti ta keda na Hulanda mes, pa institutonan hulandes hasi investigashon. Tin ku bin un otro tipo di reparashon, tin bin e tipo di reparashon ku e islanan aki ta wòrdu saká for di e retraso ku nan tin. Por ehemplo, un sistema di enseñansa asina hulandes ku hopi di nos muchanan te awe no por siguié. Anto, ta kosnan ku ta eksigí invershon, anto ami ta di opinion mester bin un fondo grandi pa e reparashon interno den Reino i eksterno. Mi ta haña ku nos mester join moveshonnan manera Caricom i Latinoamerika Afrikano ku nos gobièrnu no ta hasi sufisiente. Nos no a traha un agenda propio di reparashon. Nos a laga loke Mark Rutte aki a hasi ta dominá nos. Anto si nos gobièrnu a rebibá e òf renová e plataforma herensia di sklavitut, pero esei no ta sufisiente. Nos mester tin un tim di hende ku ta dediká i ku ta wak nos derechinan na Nashon Uní, ta wak kon nos ta traha ku Caricom, kon nos ta traha ku estadonan merikano, ku Latinoamerika, anto forma parti di e aliansa internashonal tambe. Pero señora, awor ku ken nos tabata tin un programa ku e palabra Nashon Uní a bin dilanti? Of no, mi ta mi tabata desi maki e koi. Ah, ngaña, den e programa djaluna ku mi tin na Djaluna nochi por tin e koi, bo ku Juni. Ami ku Juni Jozef un ratu tabata tabata interkambiá. E palabra Nashon Uní a bin dilanti. Sí. Nos tabata dando. Pero Nashon Uní, no bo ta kere ku Nashon Uní por hasi net nada kaminda Hulanda ta un di e decision makersnan. Paso e makamanan por gaña kiko nan ke ta nan nan ta kere. E ta sí i no, pasobra wak tin moveshonnan den mundu, meskos ku bo a mira ku BRICS awor aki. Bo ta mira Caricom ta alineá. E dos bianan ku Hulanda a forma parti di Veiligheidsraad, nos di Caribe a lobby p'e. Un hende ku por konta bo di esei hopi, por ehemplo, ta señora Lucita Munir Alam. Un hende manera Marcel Gumbs por konta bo, tantu riba nivel di sirbidónan ambtelijk komo riba nivel di mandatarionan, nos a lobby pa e voto di Caribe pa Hulanda por a pasa, laga nos bisa over de streep, anto bira parti di e Veiligheidsraad. Ke men nos tin nos influensha, pero nos mester siña kere komo yunan di tera di Kòrsou den laga nos bisa luchanan riba término largu. Ami a bai Nashon Uní masho bibia, mi ta kòrda, mi ta dam un ehèmpel, e indiannan di Amazonas, nan tabata bini. Nan no tabata promé ni drenta, por a mag e drenta e gebou, nan ta bini nan plumanan ku nan kosnan, despues nan ta laga nan drenta e gebou. Poko poko nan a sigui te ku mundu a bin akseptá un tratado pa kulturanan indígenas, dus di kulturanan original. Awor aki ta usa den paisnan e E tratado ei, por ehemplo, den Brazil, pa bo logra komo indigeno sierto, por ehemplo, fondonan ku e gobièrnu brasileiro tin ku pone pa desaroyá e kultura indígeno. Pero e hendenan aki ku a lucha binti aña òf mas, nan no ta manera nos, ai no, ai Hulanda bisa baka bes. No, nan ta keda insistentemente manera Finis di Boneiru. E no ta, si bo, si bo asina ku un hende hasi un kos otro fe bo, bo ta give up pasobra e tin mas forsa òf e ta mas grandi, bo no ta logra. Ami semper ta bisa un gota di awa, no? Si bo tin un kaminda, un awa ta lèk na bo kas, por ehemplo di un di un airco riba un porch, bo sigui lag'é lèk, no? Despues un par di aña bo ta bin haña gewoon un buraku den bo tegel kaminda e awa ei tabata lèk. Anto, si bo kue e luchanan aki komo luchanan ku unu bo ta bai internashonal, solamente Nashon Uní, pero Caricom, bo ta bai organisashonnan di Latinoamérika, merikano, afrikano, bo ta bai ta formando forsa ku riba término e Nashon Uní tin ku dobla su rudia pasobra poko poko tur hende ta bai hala bai BRICS tòg, bo ta bai krea un otro forsa mundial lòs di IMF, lòs di Banko Mundial, bòshi plaka, Bòshi hende, anto einan bo mester ta. Na India, na China, nan tambe ta yuda bo lucha. Hasta Alemania a buska a buska modo pa sluip drenta BRICS awor. Ma lógiko tòg? Ami, ami ta un pais di Europa, lo mi ke ta en den IMF, etcetera, pero tambe den Pero, BRICS. pero ora mi tende señora papia asina aki, mi ta sinti ku un kaminda nos no a eduká nos komunidat pa nos ta na altura di e tópikonan aki, pa wòrdu ki ora ku Hulanda hasi algu asina ke nos por habri nos boka anto papia. Anto bisando esaki mi ke invitá nos hendenan ku ta sigui nos, si bo tin pregunta, si bo tin algun komentario, skibié trankil numa, no no duda pasobra ta temanan ku nos waña na skol. No. Ta p'esei mes nos ta buska hende na mesa señor Camila Römer pa nos kombersá kuné, pasobra e sa mas e tema. Nelson Pierre, p'esei nos dun'é espasionan pa es tipo di programanan aki, pasobra ku pa nos hendenan por haña mas e tipo di tópikonan aki. Paso, segun ami, ta tur aña ora ku tin keti koti, ta e úniko momento ku nos ta tende over di sklabitut aki riba Hulanda, anto ora ku algu a pasa aya na Merka ku un polis a ku hende choka, hende di koló, te ora bo ta tende tipo di kosnan ei. Despues di nan, bo no ta tende topikonan aki mas, òf? Sí, no, esei ta, esei bo tin tur rason di mundu, bo tin tur rason di mundu ku ta asina, ku nos Wak, nos skol, masha tempu nos no tin staatsinrichting, nos no tin historia di nos mes pais, ke men nos ta keda un pueblo ku no sa sufisiente, pero nos tambe mester buska informashon. Nos no ta hasi esei. Pero ami ta haña ku den kurúkulo di skol, si Dios duna nos asiento, pueblo vota pa nos, Un kos ku ami sigur ta bai pusha p'e den kurikulo di skol mester bini edukashon di nos mes historia for di nos mes bista, kon nos ta persibié, anto mester bini tambe nos loke nos ta yama na hulandes staatsinrichting, kaminda bo ta splika hende Kon bo pais ta sintá den otro? Kiko ta e reglanan di su gobernashon? Kon statut ta? Kon bo areglo di estado ta? Kiko ta un gobièrnu, un parlamento, un rekenkamer, un ser? Di moda ku ora ku hende ta papia, e pueblo mes por bisa, No, pero ke ta papia ei? Ai no, bai kèt. Bo komprendé? Anto, esei mi ta sinti hopi falta di dje i ami ta bisa ta nos mes falta. Esei un ta Hulanda, un ta Merka, un ta Caricom. Nos por hinke den nos curriculo i nos mester sòru hinki. Señora, ora mi a yega Hulanda, mi ta bisa tur hende semper, mi ta hasido un joke, ora mi a yega Hulanda prome bia den mi bida ku mi a bai Rotterdam, mi a realisa ku loke ku mi a haña na skol den añanan nobenta di Hulanda no tabata kuadra, pasobra mi a haña di fik, di gras, di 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 um, oom ku tanto ku tur e e konan bieunan ei kaminda Rotterdam ta tin edifisionan masha moderno mi sinti na Miami tabata kana na modi papia Den Haag mesun kos tur kaminda ora mas sali for di den e parti um, um, west ei hala bin oost mi ta bibando awor aki pa ami na Hulanda pasobra mi ta bibando kaminda tin yerba tin naturalesa tin e lokual ku mi a haña na skol e tempu aki segun ami pa mi bin bek Nos onderwijs ta completamente desvia for di bida real. Sí, ando wak i i pa mi bai mi keda tòg un tiki den e tópiko di Engel. E tópiko di e moshon ku ta bisa ku tin konsekuensia di sklavitut mas, wak, ta un di e konsekuensianan di sklavitut ta ku nos no ke papia riba dje. Nos ke hasi manera ta koi kens e ta ora un hende bisa ku tin konsekuensia, pero tin konsekuensianan tangibel. Por ehemplo, terenonan grandi manera di Chimiwakau, di San Juan, di Oostpunt, Tur ta terenonan ku e famia nei a haña ora ku West Indische Compagnie a bin Kòrsou ku sierto ámtenarnan, nan mester a sòru manehá sierto área, chikí chikí nan a keda hòrta área te ku West Indische Compagnie mes no ta por ku nan, nan a keda ku e terenonan vasto. Konsekuensia di esei ta ku ta kolonialismo ku despues a sigui sklavitut, E konsekuensia ta ku nos komo pais tin solamente un 30% di nos terenonan pa desaroyá, siendo ku Hulanda tin mas o ménos, e gobièrnunan huntu, un 70%, ke men shete sero. Anto Riba, riba pais Kòrsou òf riba tur islanan? Pais Kòrsou. Ruba tin mas o ménos, bo komprendé, 60%. Un hende ku por splika e kos i kalki bia ku bo stan ke papia riba dje hopi bon ta señor Lionel Janga. E sa esei a fondo. Pero ora bo tin solamente 30% di bo a tereno pa desaroyá kompará ku por ehemplo un 70%, 70, shete sero, Hulanda, bo ta mira ku nan posibilidat di desaroyo ekonómiko ta bira di bia mas ku dos bia mas tantu pasobra nos tereno ta skars. Anto, esei ya kaba ta un konsekuensha di kolonialismo i sklavitut ku ta hopi bon kla. Un otro ta loke nos a papia dje malesanan ku tin studionan sientífiko ku ta mustra bo ku nos tin malesanan típiko aki den Karibe ku ta konsekuensia di sklavitut. Nos tin hopi hende ku te awe ta diskriminá otro den propio famia. Por ehemplo, e yu a kasa ku hende blanku wou blou, nan ta sinti nan masha orguyoso di e ñetunan koló kla. Anto, drecha famia. Bo a komprendé? Drecha famia. E ñetu koló skur ta, nan ta stim'é sí, pasobra di mes e sanger, sanger ta ser refina, pero e realidat ku ta duna e e e ainda e e balor no igual ku ta duna koló e tei. Anto ami ta bisa si bo ta si bo no ninga bo realidat bo por handle muchu mas pasobra bo por bisa no tal kos ta un diskriminashon nos ta ban skrape. Bo a komprende pasobra bo ta rekonosé. Si bo no ta rekonosé bo ta keda hasi manera nos no ta diskriminá otro. Pero poko dia na Jeremino mi a bai e protesta kontra e playa Kasi un par di hende koló skur a kuminsá bringa ku un par di hende koló kla pasobra nan a redusí e kos na koló. Pa ku tantu ami mes a bula meimei na un momento dado pasobra mi tambe tabata hasi ku un hulandes ta hasi muchu fufelu, mi mes a par'é pero mi mes a bisa e gai di Kòrsou never mind e gai nei, sora bo dal-e ta bo ta kai será nan mi ta keda bon bon ya, pero mi ta sinti bo ta sinti e rabianan ku tei te awe tambe. Ke tu bai? Ke tu bai? I e kos ku pa ami a yuda eskalá e koi mas tantu den e protesta ei, bo ta mira poko makambi bou ku bo sa sigur ku un konosé lagun. Pasobra ni lagun nan tin amé, ta lagun nan tin amé. Sí, esei Anto, bo ta bai ei bou nan den e yuiteranan, bai eksigí i papia ku e chambon ku hende. Bo ta kome nan buska pa nan nan dal bo tumba. Sí, e papia ku e chambon mi ta haña no por. Pero um, laga nos bisa e kaso di Lagoon, mi tambe ta haña ku e edifisio ku um, señor Pisas kier a trae nan ta simplemente imposibel. Bo ta bai traha un edifisio ku ta tuma parti di e playa, siendo ku lei ta bisa ku bo no por hasi un playa mas chikí si bo no bai parlamento. E bo ta bo no ta pidi permit, ke men si um, buk si buki sinku di lei sivil tin un artíkulo ku ta bisa ku e masha duidelijk. Bo tini tambe ku um, ora bo pidi permit, nan ta bai wak unda awa ta bai, uh, por ehemplo, awa di kloaka ta laman e tin ku bai, ki bo ta hasi kuné? Um, bo ta bai wak, um, por ehemplo, um, Si e ta kibra kaminda ku turtuganan ta pone webu. Por ta e mester ta un tiki mas den huki, mene diferente habitante a bisa señor Pisas nos no ta kontra pero dikon bo no ta pone mas den baranka? Ya, dikon bo no ta hala e edifisio mas leu? Ta kaminda ta e pida beach bo ta pone. Ke men, ami ta di akuerdo ku e puntonan di kontenido ku nan a splika señor Pisas pakiko nan no ta di akuerdo i hopi yu Kòrsou, yu di tera i mucha di Lagun mes un ta di akuerdo ku señor Pisas. Pero loke mi ta eens ku bo Engel, un por si ku bo ta bini bin papia ku e chombòn ku hende, anto bo bo mester sa ku e situashon ei ta delikado. Sigur, sigur. Awor, awor nan, mi ke bai bek un rato riba e tema di, di asuntu di sklabitut i nan, nan, mira, eh, RGR Noord a bisa nos tambe ku nos a kambia di tema, anto bèrdat. Um, kiko Kòrsou por hasi òf kiko islanan por hasi awor aki despues ku lokual ku Tweede Kamer, e moshon di Tweede Kamer resientemente aki? Kiko ta lokual ku nos por, nos por um hasi awor aki? Wak, ami a konsehá gobièrnu un par di bia fe dia ku e tema aki a lanta, laga nos bisa kabes mundialmente por ta un tres aña pasá. Ami a proponé gobièrnu pa bini ku un komishon, un grupo di trabou di algun hende ku bo ta laga ta dediká na e tema aki so. Por ehemplo, bo ta pone nan na Universidat di Antia, nan ta pone Tur e informashon di Caricom, di Afrika, Merka, etc. Huntu pa bo. Anto nan ta traha un kuadro grandi. Bou dje kuadro grandi ei bo tin e parti di e fundashon historia di sklavitut. Bo ta pone nan einan, bo ta pone, bo ta ubiká unda bo ministerio di enseñansa, kultura ta. Tur eseinan bo ta bo ta pone eigenlijk bou di un paraplu mas grandi. Anto bo ta traha bo mes agenda di di reparashon, anto bo mes gruponan di trabou pa bo bai bringa pa e reparashon. Pasobra e ora e grupo ei por duna gobièrnu e informashon ku ora bon mandatario tin tempu pa e bai sinta hasi estudionan largu. Ehekutivo e ta i parlamento tambe no ta semper Laga nos bisa tur e hendenan den parlamento ta researchers, ke men bo mester tin un grupo di researcher ta hasi e trabou aki. I dikon a bisa pa ubik'é na nos universidat? Pasobra nos tin hendenan manera un señora Rosemary Allen ku a hasi masha hopi trabou den e área ei, ku ta profesor internashonalmente rekonosé den e área. Hopi bia nos no sa, nos tin nos hende, nos ta kere, ay, ta Roosje. Pero nos Roosje, ku nos tur stima asina tantu, asina lif, lo gata un profesor internashonalmente rekonosé, e ta. Pa kon manera ta, ta, ta gewoon e ta, en ta kana hasi druk, pero no ta pasobra en ta hasi druk e no tin fama internashonal. Anto, dus ami ta kere esei mester sosodé, un grupo di estudio ku bo ta paga full time, pone nan na universidat, ya bo no tin mester infrastruktura nobo, ya bo ta skapa hopi sèn i pa un suma relativamente chikitu bo por pone henter un plan Di mas aña kaminda nos ta ban p'e sènan di reparashon. Anto den dje ora i parlamento tin su ròl, pasobra parlamento tin ku bringa ku parlamento hulandes, nan por bai Nashonnan Uní, nan por bai Caricom, anto gobièrnu mes por ta tene un tiki for di bringamentu pasobra e mester por goberná, pero ta asina ku tin ku hasié. Ja, ja. Señora, tin un pregunta aki. Um, e ke un tiki mas spesifik. Kiko a pasa over di rasismo? Di rasismo spesifik, maar hopi kos a pasa na Hulanda. Um, nos tur sa e toeslagenaffaire, kaminda ta duna un sèn pa ora bo tin yu, pa e por haña kuido, anto pa bo por traha. Nan a single out tur hende ku nòmber ku no ta nòmber hulandes, laga nos bisa Petertje Jansen, e hendenan ku nòmber di Kòrsou, Martina, Cornelia, nòmbernan típiko Camelia, nan a pèrsiguí nan masha mahos pa fayonan chikitu kibra destruí nan bida, nan a kue muchanan saka nan for di nan kas, te ainda tin un kos ku ami por komprondé ku nan no sa unda tur e muchanan ta, Esei pa mi no por drenta mi mes ba ba saca mucha fe cas di nan mayornan pone nan un caminda pero awor no sa unda e mucha ni a keda den sistema. Ami ta haña koe inacceptabel. Pero ora nan haci esei a resulta cu basa riba discriminacion. institushonalisá, ke men e ta den e sistema di belasting. Nan a topa mesun sorte di diskriminashon na kuerpo polisial. Algun polisnan, yunan di Kòrsou, yunan di Sürnam, sali splika marokano kon por diskriminá. Ya, bo ta mir'é den futbal, bon futbalero ta kore pasa, nan ta tira bakoba riba dje. Mi tin un subrino ku ta den e kuerpo di Marina Real na Ulanda, el a konta nos kon nobo nobo ku el a drenta, ora e bai su kamber e taña ku nan a pone bakoba riba su kama. Ke men nan ke men makak e ta, paso ta hende ku lo e ta. Ke men asina ei den e komunidat hulandes tin masha masha hopi rasismo Tur kaminda. No ta tur hulandes ta diskriminá, pero hopi hulandes ta diskriminá. Sí, sí. Anto den e kaso, den e kaso mi ta, mi ta kere e pregunta aki mas bien riba e parti di ku a para e e e e fondo di reparashon aki. Um, unda nos lo be kue riba diskriminashon? Nos tin be bèk na sklabitut òf nos tin be kue pasobra ta e grupo di nos aki por ta Tweede Kamer a bin kuné e moshon aki? Ami ta kere nos mester eigenlijk wak nos parlamento mester bai riba e kos aki. Mi ta dikon mi ke Señora, señora konta asi. Kuminsá protestá nos skibi karta protestá pone riba agenda di IPCO. Wak dikon kada bes mi ta bisa parlamento pasobra mi ke protehá gobièrnu un tiki. Pasobra gobièrnu tin ku goberná e tin ku atendé de rijksminister laat ke kon ei. Ami lo bisa Protehá bo gobièrnu un tiki ku e pelea, ta un trabou di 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 Staten tambe, kumpra un pelea pa bo. Ta Tweede Kamer a papia ku e chambòn ei. Awèl, bo ta mira Tweede Kamer, bo ta haña partido di Wilders den forsa ta start un be ku hende nos ta korupto, mester hasi investigashon riba nos, siendo ku den e investigashonnan hasí Na investigá nos kaba, pero ok, ke krea un imágen manera ta nos ta korupto, ta krea un imágen manera si bosnan ke por bin Hulanda, awel nos tambe mester por bin Kòrsou, mene nos ke kaminda ku masha tempu nan por bin Kòrsou van rechtswege si nan tin entrada, ke men masha tempu a fleksibilisá e kos i nan sa mes. I pa kolmo e uitzondering den lei europeo tambe bo por hacié ora e pais ta hopi chikitu. Pasobra si no e pais no por wanta e fluho di hende ku ta bin drent'é. Ke men bo ta mira nan a bai bèk tur nan temanan bieu kuminsá kuestioná nos nashonalidat, pero nan no por kuestion'é pasobra loke hopi di nos hendenan no sa, nos ta Nederlander, den statuut ta pará Nederlanderschap. No ta para nationaliteit. Mene na Inglatera, dor ku ta nationality, nan a traha dos tipo di nacionalidad. Un pe nan europeo wowo blou na Inglatera, anto un pe nan den Caribe ku ta mene nos bruin, kolor skur, wowo kolor skur, ku ta menos ku esun di e sun na Inglatera. Esun di nos, tur bia ku nan kier hasié, Raad van State ta fluit nan bek, Bisando nan ku tende ta Nederlanderschap, bon por tin dos ta een en ondeelbaar e ta. Ba komprendé dus na subi tur nan kabainan bieu, anto esunnan mas posishoná pa atendé ku nan i ku tin tempu atendé ku nan, ami lo bisa ta gewoon parlamento. Parlamento mester mustra nan ku ta koe kèns nan ta papia. Mesun kos ku sali bisa si bosnan ke bira independiente, bosnan ta welkom. Pero un ta na abo pa bin bisa ku mi ta independiente si of no, paso lei internashonal ta duna mi pueblo e derechi di outodeterminashon i ta dia mi pueblo bisa ku mi ta sali, mi ta sali of mi pueblo bisa mi ta keda, mi ta keda. Dus abo, Hulanda, sera bo boka, paso ami ta sinta gewoon chiki chikitu haribu den bo kara, pasobra abo no tin nada bisa den e hoofdstuk ei. Pa lei internashonal ta e pueblo di Kòrsou so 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 por papia, ni e polítiko, pasobra e derechi di outodeterminashon ta di pueblo e ta, no di polítiko. Señora. Over de mes afgelopen jaren een bek. Paso nan a mira sen nan a bai anto nan no a wak vooruitgang. Mi ta mi ta imagina ku e komentario aki ta referí ku Hulanda ta duna sen anto no ta mira um, vooruitgang, desaroyo riba e islanan. Pero segun ami, ora bo duna sen ta sierto palabrashonnan tin pa kiko ta hasi ku e sen ei si of no, toch? Si, belasting dan tin ku kuminsá haña e kontraktnan. Wak, e, e, e. Hulandes el a krea un imágen ku hopi di nos pueblo ta kere, pero pueblo skucha mi anto bo ta mira ku ta gaña nan ta gaña bo. Tur sèn ku sali for di presupuesto Hulandes no, ora ku e mester ta den e presupuesto skibí pa promé lugá. Di dos, nan kuentanan anual ta na tempu i nan Kontroleria General ta kontrolá e sèn i unda e sèn a bai. Ke men no tin niun sèn hulandes ku no ta keda responsabilisá i kontrolá pa nan mes órganonan na Hulanda. Awor ora papia di desaroyo, nos tin ku ban wak tambe unda e sèn ta bai, kiko e desaroyo ta. Pasobra si meneer awor aki ke doshen miyon supuestamente, mayoria dje sèn ta keda Hulanda, paso ta bai pa traha museo na Hulanda, pa hasi kos na Hulanda, anto ku reglanan ku ta gruponan hulandes eigenlijk por kumpli kuné. Nos hendenan di bai nun par por kumpli kuné, pero henter e pòt ku ta zona e doshen miyon, kasi tur e pòt ei ta keda na Hulanda, e no ta otro. Anto e tipo e kosnan aki nos tin ku ban demistifiká nan, hasi nan duidelijk. Ora nan bisa tambe antes nos tabata haña sèn pa yuda di desaroyo te 2012 nos haña e sèn, despues nos no tin ontwikkelingsgeld mas. Hopi hende ta papia mene nos ta haña masha hopi sèn Hulanda, nos no ta haña sèn di Hulanda. Algun bia por tin un proyekto spesífiko ku nan ta duna sèn p'e, pero e situashon ku tabata tin di añanan sesenta te 2012 ku tur aña tabata pone fondonan pa desaroyo dje islanan aki, for 2012 e koi no ta eksistí mas. Tòg nos ta biba manera e koi ta eksistí, pero e no ta eksistí. Anto e hende ku ta puntra e por gewoon bai wak den presupuesto hulandes, e por puntra e hendenan ku por sa i nan lo konfirmá loke mi ta bisa. Un pregunta hipotétiko, un senario. Na moda e papia Hulanda no ta duna sèn, pero si e ta bisa tene mi ta pordoná bosan tur bosan debenan, bosan no mester paga mi nada mas. Kiko esei lo yuda e komunidat kuné? Bon, e ta yuda bo di un suma ku bo tin ku paga anualmente na debe na Hulanda. Mi no sa presis kuantu e ta awor aki, pero e ta basta miyon. Bo lo por konsider'é. Pero wak, pa bo konsider'é bon, e huiswerk ku mi a bisa ei mester wòrdu hasí. Ke men bo mester hasi kalkulashonnan kiko eigenlijk Hulanda mester haña di bo. Mi no un amigu di nos mester haña di dje. Un amigu di mi, ma el a keda skibié pa mi, mi tin ku kòrd'é, pasobra mi di kuné e kos ta hopi hopi interesante, pero mi ke mir'é skibí pa mi por pensa bon riba dje. Kiko e ta bisa mi? E ta bisa mi, nos mester bisa Hulanda Tende, ta Nederland BV bo ta, no? Paso, pa hendenan ku no sa, Hulanda gusta mashá di bisa ku Hulanda ta un BV. Bo tin ku maneh'é mene un nogoshi, ta un nogoshi e ta. Anto e amigu di mi aki ta bisa, e nogoshi ku bo a hasi aki di esklavo, ku bo gana hopi sèn di dje, e ta mir'é komo un invershon. Mi tin ku bisa bo santu un amigu accountant e ta. E ta bisa, Mi ta mir'é komo un invershon ku abo a bira riku di dje, anto ami tin mester haña mi parti di e invershon. Anto e ta bisa mi ku e kos ei ta masha masha hopi sèn nos tin ku haña si nos mir'é asini. Anto ta p'esei mi a bis'é, Bon, bai sinta komo accountant traha un rapòrt pa mi pa mi por studi'é, diskutié ku bo, komprondé mas mihó. Pasobra mi ta sali ku un kos pa loko si, mi mester tòg tin mas informashon kiko ta nifiká. Pero esei mi ta bisa bo pa kontestá bo pregunta ku si eksonorá nos e debenan, si nos por bisa ku e sèn ei tabata sufisiente, ami no por bisa pasobra ainda mi no a mira e kalkulashon. Na Sürnam nan a hasi kalkulashon di milyardes i milyardes ku nan lo tin ku haña. Awor, awor, pa nos, pa nos, señor ta bisa ku to, ku 2012 nos haña sèn di um, ontwikkelingshulp. Si mi no ta ekiboká, ora ku nos a negoshá pa a drenta status aparte, nos a negoshá esaki tambe, ke mende si tabata palabrashon, pero hopi hende ta bisa bo tambe despues, si wak kon kiko a pasa ku nos ora di covid. Al final nos no por a karga nos mes, Hulanda mester a yuda einan tambe. Awor ke aktual minister ta bisa ku no, nos tin tres aña i mei sin fia sèn di Hulanda. Um, mi ta kere nos tin un mira esei mas despues preto riba blanco ku ta sini etapa nos por konfirmá loke minister ta bisa. Pero por ta ta e pensamentu ku Hulanda a yuda nos ora di covid ei ta krea un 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 sentimentu ku ei ta Hulanda ta bin un saki plaka kada bes pa pa nos atrobe? Sí, por ta, pero esei atrobe ta nos falta di eduká nos hendenan riba nos struktura estatal. Paso Hulanda, Kòrsou, Aruba i Sint Maarten ta kuater pais ku ta forma un reino. No ta Hulanda ta reino. Hulanda eigenlijk pa statuut un pais outónomo. Anto den e statuut ta pone ku na momentu ku un pais mester ayudo, e otro paisnan ta yud'é. Anto esei ta un garantia ku Dòktor da Costa Gomez a hinka den e statuut. Dikon e ta un garantia? Pasobra e ta bisa bo paisnan chikitu vulnerabel mester por kai bèk tin ora riba un pais mas grandi. Ta esei dòktor ta papia di Groot Nederland. E ta bisa bo e tempu ei Antias, Antias ta chikitu, bo mester por fall bèk riba un kos mas grandi. Anto si nos bai wak por ehemplo Merka ku ta un federashon, meskos ku Alemania, ta estadonan, e estadonan ta praktikamente independiente. Eigenlijk Un federashon tin un sentral, un gobernashon sentral hopi fuerte, anto estadonan tambe hopi fuerte. Ta p'esei kada bes nan tin ku wak e Supreme Court di nan, tin ku wak komo Korte Konstitushonal kiko ta outoridat di e e gobièrnu federal, kiko ta outoridat di e estadonan. Pero estadonan ta asina poderoso, kere mi nan ta Casi independiente, pero algun cos, bay guera, asuntonan exterior, nan ta haci hunto. Anto e riba e nivel federacion ta halto. Den nos caso nos no ta un federacion, nos ta un estado, un estado, un eigenlijk Hulanda y nos ta e Koninkrijk ta e estado soberano. Anto nos a bisa e kuater partinan, si un aña den doló, nos ta yuda. Ta p'esei ora ku, por ehemplo, dia ku nan ta tin kimamentu na Kòrsou, mi no sa si boso ta kòrda bou gobièrnu Rhuggenaath, Ruba a manda hende, polis, bin yuda nos. Orkan na Sint Maarten, nos i Ruba ta saka hende bai yuda Sint Maarten. E echo ku bo no ta komo pais bo ta kai bek riba un otro no ta kita eigenlijk bo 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 ser bo poder komo pais. Ta p'esei boforbel den nato tur e pais grandi nei Merka, Alemania, Fransia tur a firma si un hende ataka un di nos el a ataka tur di nos. Kimen paisnan grandi mes tambe ta sera kabes bisa tende tin kos ku ta muchu grandi pa ami so komo pais. Si Merka no a bai yuda Europa den guera mundial, e segundo guera mundial, Alemania la gana e guera. Ke men bo asina bo tin ku keda komprondé Ukraina. Ukraina ta un pais masha grandi mes ku miyones di hende. Tòg Rusia a atak'é. Sí. Mundu ta manda arma ku tur sorte kos pa Ukraina pa e por bringa e guera. Anto e kos ei lo bo sigui mira ripití pasobra asta paisnan grandi no por hasi tur kosnan so. Bo tin ku sera kabes. Caricom ta sera kabes. Eastern Caribbean States ta sera kabes. Ke men e echo ku nos den un reino a sera kabes ta gewoon Hulanda su obligashon di yuda mi. Ta ta nos Politiconan no a custuma di atende cu Hulanda asina. Meneer di Hulanda a bisa Gobierno Rhuggenaath, afspraak is afspraak. Ami la bira bis'é dilanti e camera, maar de eerste afspraak is dat wij elkaar bijstaan. Dat is de eerste afspraak. Pa cu meneer ami, bo no ta changa mi ke con ei, pero pa bo no chang un hende ke con ei, e hende mester a siña e statuut, siña hunga den dje, anto e por bira contesta un cos. Pero, pero awor aki nos a yega na e cruzada atrobe no pa colmo dilanti porta di un eleccion cu Hulanda ta bisa bo si bo ke bo bo si bo ke bay bo bo bay numa ke mi ta imagina ke tema aki ta bolbe bira un tema di di discusion di eleccion aki kisas tambe un tema kaminda nos ta bay mustra dede di bo otro y partidonan ta bay ta bay busca modo di score cune pa pa yega na voto siendo cu nos sa cu den cuatro aña bo no ta bira independiente. Kon nos por hasi konsientisá tòg e pueblo pa ey tende kita un wega e kos aki ta no ke men di no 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 bula bai siega atras di lokual ki hulandes aki ta bisa. Sí, dor di programanan asina aki no, dor di papié pasobra nos no tin e polítiko den man ku ke hasié un issue di elekshon òf ke hasi un guera ku Hulanda issue di elekshon. Um, ami ta bolbe bisa pa mi, mi ta kere ta fe parlamento mester handle ku parlamento hulandes, pero um, ami lo ta mucho mas interesá pa di tende di kada partido, bon, ki bo ta bai hasi pa enseñansa? Ki bo ta bai hasi ku salubridat? Ku ta eshonan hopi grandi. Kiko bo ta hasi pa kombatí pobresa den nos pais? Kiko ta bo programa ekonómiko? Anto e ora ei ku pueblo por skohe for di kosnan real ku hende ta bai hasi. E e asuntu di Hulanda ku statüt ta trayektonan largu ku bo mester prepará bon. Mi ta tende sierto polítiko papia manera nan sa tur kos den statüt etcetera, pero mi ta tende ku e kosnan ku nan ta papia no ta korekto, pero nan ta konvensí di nan mes ku loke nan ta papia ta asina òf nan ta bisa tin ora nunka niun hende bin ku tal punto, anto ami por kue kos skibí ku a keda publiká den buki mustra nan ku Tin tin ata ki skibí, hende bin ke kos i promé ku bo, pero si bo no ta lesa, bo ta kere ku ta loke bo pensa pa bo mes so ta konta, ya nos no ta bai dilanti. Dus Ahora, ami bo por kura, bo por kura malesa, bo por kura idea. Kon? Mi di, bo por kura malesa, bo por kura idea. Ya, ke men, pero en todo caso wak, ami ta kere si nos ke atender en serio ku statuut, bo mester bin ku staatscommissie, Den nos programa di partido nos ta bai bis'é tambe, un staatscommissie ku ta bai wak kiko e pueblo ki ke. Anto den kuadro di statuut of no den kuadro di statuut. Den Sio, kuadro wak durante nan, staatscommissie na Kòrsou mes, ke bin pa Kòrsou. Di Kòrsou. Promé ku bo bai negoshá nada no, Javier, bo mester sa ki bo ke. Bon, bo ta sali bai negoshá, anto bo sa kiko bo ke, kiko bo kuadro ta, ki ta kiko ta e mínimo ku bo ta akseptá. Bo bo mester tin e kosnan, bo ta sali konta e otro e e partner di negoshashon unda bo mínimo ta, pero abo si mester sa unda bo mínimo ta tòg. Bo mester sa kiko bo ke. Anto bo mester formulá, ami no ta kere den un formulashon un par e sientífiko so sintá den un kamber. Bo tin ku bai bèk e pueblo, bo tin ku papia ku e pueblo pa bo sa ki sentimiento di e pueblo ta ku bo tin ku tradusí despues den algu hurídiko. I tin dje kosnan ku e pueblo aki ke mira diferente ta eigenlijk den staatsregeling ku kiesreglement bo tin ku tra kambia nan. Mene poko dia nos a papia ku un grupo ku ta voga pa voto blanku keda kontá i haña un balor tambe den zetelverdeling. Ami sinceramente mi ta pensando riba e kos, mi sali afó ainda, pero mi ta kere un komishon asina i tambe mester pone e e deseo ei i e konsekuensianan riba un rei pa pueblo skohe. An mesun kos, bo ta bai un un sistema di distrikto si òf no. Tin hende ta bisa ban un districtenstelsel, otro ta bisa ban e sistema na Sint Maarten ku segun bo saka voto bo ta bai Suma den. sopi e ta e ta bin ariba. Ba como ne mene tin hende ta bisa ami, bo bo ta den Staten eigenlijk bo tin ku sera bo boka, pero mi tin mas voto ku mayoria hende den Staten. Mi sa ku bo sta kompara nunka. Como laga? Te Dus, siman pasá atrobe. Ba ba komprendé, dus si bo bai pa kantidat di voto, Javier Piqué. gran mayoria di hende den Staten e ora ei mester sera nan boka laga ami papia. Pero e hendenan no ta realisá. Awor, bo tin ku bai puntra bo mes, bo ke e sistema di Sint Maarten ei, kiko ta su pro, kiko ta su kontra? Pasobra tur sistema tin pro i kontra. Dus bo tin ku bai para ketu na esei. Anto, tur e kosnan ei ta kosnan ku nos mes por kambia. Nos mes por kambia nos kiesreglement, nos por tambe bisa tende nos ta ban un districtenstelsel etcetera. Anto tin dje cambio nei, bo mester Hulanda pero mi ta mira pakiko nan lo no bai eens paso ta innovacionnan moderno pa bo haña bo pueblo mas participativo. Señora Beregi, esaki ta abrí riba computer pa ultimo simannan aki, pa ken ku ta papia, nos por konfrontá nan mesora ku realidat. Den bo kaso, bo ta number shete ku mas voto, bo tin 2587 voto di elekshon pasá, ke men di. Ah, bon. Bo tin ku manda mi e lista ei. Dus e lista ei ta prueba loke mi a kaba di bisa, pasobra um, asina nan ta papia, um, hende ku tin 200 voto ta bin splika ami ku mi no tin mag bisa nada, anto mi tin hopi mas voto for di e persona. Es mas, konosementu i esperiensia. Bon, sí. Señora, Pero, ma, o sea, señora, como te explica hoy, mi a bai back un rato asina aquí, den, um, den e programa di IPCO recientemente. So, mi tene papi cosnan aki, mi ta, mi ta, mi tin e neiging di, tin algo ta biba den mi, enton mi ke, Mi ke druk e kos weg ku IPKO no tin balor agregá um, pa, pa nos komunidat. Mi ke mi tin hopi gana di druk e sintimentu ei weg, pero ora mi bai wak bek den último agenda di IPKO no, ora mi mira por ehèmpel dia shete di yüni um, nan a papia over di nan a nan a reuní ku Statendelegatie en delegatieleider van Staten-Generaal Paul Rosenmöller, bla bla bla, dia ocho ta tin Commissie Sociaal Minimum Caribische Nederland, SCP, mi ta mira over di armoedebestrijding, mi ta mira um, mi tabata busca un cos specifico awor algo cu nos tin 14 aña ta papia riba dje, e asunto di deficit um, um, den Reino Hulandes. Ta cosa cu nos tin años ta papia riba dje, IPKO ta bay, nan ta bay, IPKO bay, IPKO bin, bay bin, bay bin, otro bia na islanan, cu tur e konai, pero ta manera cu no ta bin algo pa ku e pueblo ta bisa, oh, esaki nos a saka for di e deliberashonnan aki. Awor, abo a presentá algu awor di ku pasobra bin kuné over un komishon na Kòrsou mes pa wak ki nos ke. Segun mi esei si ta duna nos un mandato konkretamente, bisa parlamento tuma esaki bai kuné IPKO pa mi por ehèmpel. Korekto, wak. Porque nos ta bayendo IPKO los. Nos a te hasta diskutí over di ken ta lider di delegashon na IPKO. Promé ku nos bai tur bia. Sí. Wak, e, e, e tempo ami tabata den parlamento, ku nos tabata tin, nos tabata tin kontakto interparlamentario, en bèrdat nos tabata prepará di un sistema ku kada tópiko bo ta laga gobièrnu traha un briefing, bo ta tuma briefing téknikonan, bo ta palabrá delantá ken ta e lider òf bo ta palabrá tal hende ta hopi bon riba tal tópiko, e ta pasobra di mes e ta varia no, un hende konosé un tópiko mas ku otro, bo ta repartí e trabou, dus bo tabata bai hopi uní. Ami mes komo lider di oposishon a yega ei bivoorbeeld henter e asuntu di Union Europeo na Brussel pa nos parlamento, coalicion a laga ami papia, pasobra nos nos a gewoon kies ken riba cada materia por saca nos cara mas miyo. Anto despues hendenan di m'a defende Pourier for di oposicion, mi tin cu nan si, m'a defende pasobra ora nos sali fe Corsou ta un nos a sali. Anto mi ku mi tin un koe bisa meneer Pourier, mi por bisa meneer Pourier gewoon na kas. Mi di no de bai bis'é eifó. Anto ku un grupo asina ei ku bo bai den pueblo bèk, tin diferente pensamentunan ku ta eksistí den nos pueblo kaba. Por ehemplo, na Hulanda tin e posibilidat ku un kantidat di voto, un tantu mil voto por bisa Tweede Kamer, e mester pone un tópiko riba agenda. Aki tambe lo bo por bisa, por ehemplo, dies, un, un tiende deel di un asiento um, firma pa un tópiko e mester bai agenda. I e mester bai agenda di IPKO. Bo por bin ku referèndum obligatorio den sierto um, áreanan, òf loke nos ta yama korektief referèndum, kaminda ora Tweede Kamer ta tuma un lei, pero pueblo no ta eens kuné, um, e pueblo ku un X persentahe por pidi un referèndum pa korigí. So kòrda bon, e representante di pueblo ta representante e ta, e poder ta dje pueblo e ta. Ke men, bo por buska mas instrumentonan pa envolví e pueblo i ami ta pensando hopi riba e kosnan ei pasobra mi ta mira ku nos hóbennan, no no mi generashon, pero foral e generashon 45, 40, 35, nan ta pèrdiendo interes pa polítika pasobra nan ta haña e manera di polítika ta hopi shushi, anto nan ta haña ku Bo bo tin partisipashon real, anto ami ta bisa no, ban un diskushon pa nos bini ku e partisipashonnan real pa e pueblo, por ehemplo por bisa tende mi ta yama un referèndum ku 10% riba tal tópiko. Just un ehèmpel, no? Ta kosnan ku bo por hasi e demokrasia muchu mas bibu. Ke pueblo mira tende, meneer awor ba pasa e lista no paso ami ta number shete, no, gewoon pa nos realisa. Un pueblo ta vota, e ta vota pa pa hende, pero e hende ku el a vota mas tantu riba dje ta keda afó, anto un ku ta 60 voto ta drenta. E ta kosnan ku ta duna hende desatisfakshon. Anto bo tin ku di kada un bai wak. e pro i kontra pa bo tuma un desishon. Ami ta kere ku a bira tempu pa nos revisá. Revisá interno, anto si mester bo ta yega na revisashon di e statüt. Pero bo no mester kuminsá parda bo tempu ku landa. Bo mester kuminsá bai nos pueblo bèk pa wak kiko nos pueblo ke. Esei ta ami e manera ku mi ta mir'é. Anto e e profeshonalnan, e deskundigenan ei, nan ta ei pa yuda bo tradusí e kos ku e pueblo ta bisa den, laga nos bisa, konseptonan di lei, or kon konseptonan di organisashon, kon bo tin ku hasié. Pero e sentimiento, men un konstituente bo tin ku bai e pueblo bèk. Señora, awor ei, Nos ta papiando di... di Angel, wala, prome ku bo, prome ku bo cosa, mi ta hañando diferente app, hende ta pidi mi lista. Eigenlijk, si bo djis Google, bo ta hañ'é riba site di KSC. Pero pa esnan ku ke, mi ta post aki rato, ma, ma, ma hasié um, foto kaba, JPEG kaba, mi ta bai post e lista aki rato riba entrevista ku pa tur hende por tene. Mi no ta pone ni logo aden, mi ta hasié pa tur hende ku e bai Plameno mi kaminda bo san ke, pero mi ke pa hende tin e informashon korekto. Kualke kos kore kampaña kuné tambe. Sí, kore kampaña kuné tambe, pero mi ke pa hende tin informashon korekto, pasobra nos ta papia, nos sa ki nos ta papia di dje. E hende ku ta broma bo den parlamento òf ke ta minister, kuen di voto, shonnan, nos tin un parlamento hopi tiki voto realmente. Nos tin un parlamento ku no ta representá pueblo realmente. Anto, e kos aki, ora ami bis'el, ta pone ku hende ta bisa mañan ku djeske ku Javier ta kontra nan partido, mi no ta interesá mi ku bo bisa esei, mi ke pa nos hendenan ta bon informá. P'esei mi ta publiká e lista aki konkretamente. I no esei, si bo kohe tur e votonan den parlamento ei, realmente kuantu asiento lo bo tin? Bo tin, bo no tin dos asiento. Bo no tin dos asiento. Señora, promé ku Angie hasi su pregunta no, e kabayero aki bo por kita su Facebook for dje pa mi? Ja, es mas, kita su telefon me Kita su WhatsApp tambe. Kita su WhatsApp. Saqué foi tu grupo de WhatsApp, abi. Se, bane, nós tin, mi tin e, e grupo com malanta. Once a cop. Once a cop, always a cop. Cada vez mi tin como te boy Herbert. Ta ki cantor, man. No, pasó, Herbert, nada de política aqui dentro. Mi ta comprende boa fan, pero de aqui no. Antônio topa mi, você acaba. Eentje daarbij, a mi te praat di mi digo bin back. Um, e pregunta, nos ta papia hopi di union. Paisnan, union, union, union. Awor, ami tambe ta kere den un dia Kòrsou mester ta pará riba su mes. Pero Kòrsou riba su mes, despues tin ku bai buska un aliado tòg, pasobra bo no por ta bo so. Den e kaso aki, Bo ta kere ku por ta den e patras i kabes di hende ta pone ku dor ku nos ta sinti ku um, nos no por ta nos so komo un isla chikitu kende ta preferá di ta keda tòg mará na Reino Hulandes? Sí, mi ta kere. Mi ta kere ku e echo ku nos ta un isla chikitu, hopi hende ta sinti un seguridat den ta pertenesé na algu mas grandi. Anto ta p'esei mayoria di nos pueblo den tur referèndum a skohe pa Kòrsou outónomo den Reino Hulandes. Ami tambe semper a voga pa Kòrsou outónomo den Reino Hulandes, no opstante ku mi ta eigenlik un djendenan ku ta funshoná mas independiente ku bo por imaginá bo den gobernashon tambe. Pasobra segun ami nos ta yena e outonomia robes. Outonomia ta tuma bo responsabilidat bo mes, anto hasi tur loke bo por hasi bo mes bo mes. Tur e terenonan manera enseñansa, manera salubridat, tur ta kai bou nos. Gobernashon, drecha bo kayanan, tur e kosnan ta kai bou nos. E kosnan ku bo tin ku hasi ku Reino ta defensa, Asuntu exterior, bo Nederlanderschap mi nos ta yam'é, dus eigenlijk nan no ta hopi. Anto einan bo por tin mucho mas influencia. Nan mi ku esun di asuntunan externo, por ehemplo. Tempu nos ta den Antia, nos tin representacion na Brussel, representacion na Venezuela, Santo Domingo, Cuba, Trinidad, tur e caminda n'ey Merca, nos ta tin representacionnan di nos mes. Den Corsou nos a laga tur e con ey muri, nos a bisa nos un tin cen, pero nos ta perde paga caro pa e hecho cu nos no tin nos mes hendenan. Anto e tipo di Cos ni, manera, m'a yega mira minister president Pisas bisa. bisa meneer Hoekstra e tempo ei, minister di Asunto Eksterno, no, Asunto Eksterno ta Hulanda ta atendé. Na mi opinion kompletamente robes. Bo mester a bis'é Asunto Eksterno ta Reino, anto mi tambe ta tin stem den Reino. Dempu di nos bo tini un nota di maneho di Asunto Eksterior ku bo ta bisa presis den dje e vèldnan ku ta interesá bo mas tantu, pasobra komo pais chikí bo no por ta rònt mundu. Dus, bo ta bisa, por ehemplo, mi mi ke tin kontakto ku Trinidad, ku tambe nos ta tin hende, San Domingo, Cuba, mi ke ta parti di tene kontakto ku Caricom. En todo kaso bo ta pone Brussel, e nan ku bo mes ke. Anto e riba bo ta konsentrá. Anto bo ta den bo dosié pa e kos ku abo ke logra. Awendia ta nos unto Hulanda, wak, ami ta e promé pa bringa ku Hulanda, kere mi Angel, pero mi no ta kere ku ta korekto pa nos hasi ku tur kos ta Hulanda siendo ku tin hopi áreanan ku ta nos ta laga bai. Nos tin e derecho. No, na mi nabo bofobo e relashon ku Venezuela. Si nos ta pensa bèrdat ku nos mester keda neutral, no? Un ta despues hopi preshon di polítika i di otro hende bo tin ku sali bis'é. Bo tin ku sali bis'é komo minister presidente hende, ami a bisa e otro partenan di Reino i por konsekuensia lokual ta bai bira opinion di Reino. Ami no ta karga pasobra ami ta haña ku Venezuela ta mi bisiña dilanti mi kosta i ku nos tin ku keda neutral. Ta pakiko bo sali bis'é? Bo tin ku sali di ser normal, tòg? Minister President a bisa ku Hulanda a bis'é pa no negoshá ku hendenan di Venezuela. Awor, ami por imaginá mi ku Hulanda a bisa be koi den mi tempu òf tempu mi ta Minister President dos bia. Maria, nunka mi ntende ku Hulanda a bisa Maria tampoko nada asina. Ami sigur nunka Hulanda no bisa mi un kos asina. Ami a topa Chávez dos bia. Ke men, mi, mi no ta komprondé dikon nos, nos ta mene skonde trae Hulanda. Ora ku ta kosnan ku ta kumini nos pueblo, e ora ei nos tin ku gewoon bai kontra Hulanda. Bo tin ku para riba bo punto. Awor, dikon tòg hendenan ke ta den Reino? Pasobra e Reino ta duna un seguridat. Bo mes a menshoná Covid. Si bini un guera, den nos region. Nos ta mir'é komo imposibel, pero e no ta. Venezuela mes ta tini difikultat, nan tin pleitu riba grens ku ku Zeta, ke tipo e koni. Rusia a drenta Ukraina. Aki so, niun hende no por drenta niun otro pais. Dus, nos tin un konflikto entre nos sentimiento i nos sentimiento di dignidat, ku nos ke ta independiente, anto nos ratio ku ta bisa nos pero mihó ta parti di algu mas grandi, anto e ta kumini bo pa no solamente ta den region Karibe, Latinoamérika, pero pa bo tin un pia den Europa tambe. Anto ami ta skohe p'e ratio, pasobra mi ta bisa na Término largu e ta kumini bo tòg. Ami por yuda, mi gusta wak término largu. Tambe na Inglatera a sali for di Union Europeo, pero ya nan tin masha hopi hende tin duele. Anto e hóbennan no kier a sali, te hende grandinan a vota pa sali. Anto wot masha hopi hende ta eigenlijk spijt op tand, nan ta haña jammer ku nan a sali fer di Inglatera, fer di Union Europeo, pasobra nan no a realisá nan ta kuantu kos e ta bai kosta nan. Awor, e lokual ku, e lokual ku Angel a, a pregunta riba dje awor rato nei, um, i señor a menshoná e parti di Venezuela, no? Kisas Hulanda ta bisa bo no atendé ku Venezuela a base di lokual ku A resultá awoki ku a detené un minister di Venezuela por ta tabata sa kosnan riba nan relashonnan eksterior ku ok tin sierto investigashonnan i men keda leu for di e e e e hende etsetera aki. Por ta, pero ori tambe señor Pisas tambe mester tabata santo no bai negoshá kuné tòg. Ta un un òf e otro. Ke men ami si un minister kolega hulandes bisa mi, ey Suzy, No no atendé ku tal persona, mi bisa dikon? Anto e bisa mi si, pasobra nan ta bisa ke ta mafia kiko, mi ta bisa ki pruebanan bo tin, mi ke wak e pruebanan. Mi ta bisa eri mi ta bai underground bai negoshá kuné tòg. Sea e hulandes tin rason, mi tin un buf einan, anto el a duna mi prueba òf e ta gewoon gana e bisa mi e tin. Ke mi e e wak, ami por ta mi ta hopi krítiko, pero pa mi e kone ku minister Pisas ta bisa, nan ta kuenta de hadas. Na, nan, nan ta real, real pa mi. Uno, mi mes a sinta den um, Consejo di Minister hopi aña. Mi tabata 11 aña total minister, ke men ora bo bin bisa mi e tipo kone, si ta asina nan ta trata un mene mucha chikitu, ami kasi mi por imagina mi. Paso hasta un mucha, no? Mi bisa mi nieto awor aki, um, bon di mag hunga ku tal mucha, ta puntra mi dikon. Kon, si. Si, sigur, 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 sigur. Pero awor, awor, e locual cu nos primer minister a bisa ei cu el a, el a negociá, na un bisa on the ground toch cu e persona aki, e por tin consecuencia pa nos relacion den Reino, señora? Um, ja, por ta un conversacion, mi sa, um, mi ta kere masha consecuencia, pero consecuencia pa e pais si, pasobra um, ba cu e un, un um, debe cu Venezuela tin na nos di mas cu un miljard, cu tabata, nos tabata hopi leu cune den arbitrahe, bo a reducié na 450 miyon, ke men ba duna regalá Venezuela mas ku mitar, pa Venezuela bai paga bo den krudo 45 miyon pa aña, di kua 70% pa aña tin ku bai bèk pa nan. Anto bo sa ku bo ta biba den un tempu ku ku sanshonnan mundial, niun gota di zeta eigenlijk no por sali for di Venezuela fásil i ku un un momento pa otro Merka por hala e fa mas duro. Awor, awor, einan, señora, so bo ta tende ku sí, pero Merka sí ta hasi sierto negoshionan ku Venezuela, Hulanda ta hasi negoshi ku Venezuela, dikon nos no por ta hasi ku Venezuela e ora ei? Pa bobedá tòg, pasobra si Hulanda ta hasi negoshi ku Venezuela no ta gobièrnu hulandes, ta kompanianan hulandes. Anto bo tin ku manda un par di hende kuerdo di bo Bai papia ku e kompania nei pa wak kon nan ta hasié tòg. Join nan. Bo, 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 wak, hopi bia, sorry, nos ta papia di Hulanda, anto nos ta papia mene te gobièrnu. Gobièrnu, yo m'a komprendé, si. Gi si ta parlamento hulandes, si ta gobièrnu hulandes òf ta negoshante hulandes. Si e negoshante hulandes ta hasiendo negoshi ku negoshante benosolano, anto e si ta logra pasa sin sakshon, pasobra ta bai, un ta bai pa gobièrnu, e sakshonnan ta pa e komèrsio. Si e ta logra, bo tin ku manda un hende bai bai chèk ta kon e ta hasié tòg. Kon e ta hasié ku e si no ta kai bo senshon. Ta kiko e tin ta hasi. Anto riba bo a hasi e mesun kos ku e ta hasi. Ami ta bai wak semper kiko un otro hende ta hasi pa mi tuma lokual ta kuminí mi fe loke e otro hende ta hasi. Un pregunta, señora. Abo tabata prome minister tambe. Reunionnan, por ehempel, meneer esun ku prome minister a bai Merca ei, cuenta PDVSA ku anyhow, e kos ta kos ku ta wòrdu prepará delantá. Nan ta keda prepará delantá. No ta kos di djawe mañan. Normal si mi por bisa e gobièrnu aki pasobra e ta super intransparente pasobra e mama di Pek Pisas siñ'e pa no papia dus e ta splika nos kon e kos ta. Mi por splika bo Tur e biahenan ku ama hasi kon nan ta wòrdu prepará, nan ta wòrdu debidamente prepará, pasobra ta di un kanal ofishal pa otro kanal ofishal ta pidi reunion ku ku splikashon riba kada punto ku bo ke papia i ku ken bo ke papia. Bo ta envolví Reino tambe, pero Reino no por bisa bo ku bo no por bai papia ku un hende pasobra meskos ku Hulanda por bai papia ku China, mi tambe por bai papia ku China. Pero mi ta hasi uso di e instrumentario di Buitenlandse Zaken. Anto mi ta prepará tur e reunionnan. Ta p'esei ami si a papia por ehemplo ku Chavez, pero mi a papia tempu mi ta minister di Hustisia tambe bijvoorbeeld ku Janet Reno ku tabata minister di Hustisia di Merka. Pero ta prepará. Anto kada punto di agenda bo ambtenarnan a traha henter un dossier. Hopi bia nan ta pre-prepará tambe ku e ámtenarnan, sea ta Merka òf ta Venezuela, e kaminda ku bo ta bai. Anto eigentlik ora e mandatarionan yega, mayoria kos ta atendé kaba. E pregunta don, pasobra a base di bo kontesta mi ta bin ku e pregunta aki. Awor no, no tabata normal òf no? Bo ta hañ'é poko straño ku Henter e kadena ku tabata prepará e e e reunionnan ei ta laga nos primer minister bai negoshá ku un gai ku tabata sospechoso kaba. Ke men básikamente bo bo ta haña ke men so sea ta pa malu òf un hende no hasi su trabou, pero segun ami bo bo kabi sali poko dia nan ta kue ambu ku bo kabi shake hands ku nei ser asi. Ke men no ta tin un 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 no tin un buffer pa tipo kos asina? Pero e minister a schakel nan in. E minister a bisa ku el a sinta negoshá ku Oryx na London. Nunka mi a tende un kos straño asina. Ta prome minister bo ta, bo ta bai sinta atendé ku un negoshi na London? Bo bo no tin ambtenaar pa atendé? Bo sta haña straño ku señor Pek Pisas mes a bai kumpra Campo Alegre? That's not done, tòg? Ku un prome minister ta bai, anto abo ta bai bisa ku abo hisa man ku abo abo ta tuma e Campo Alegre. Ki mishi un prome minister ta bai London sin niun hende sa te di un dami di el a bai sinta negoshá. Ami no sa kon e kos ta paso eigenlijk ta refineria di Kòrsou ta negoshá ku PDVSA tòg? Ki mishi gobièrnu einan? Nan a bisa tambe ta testigunan ta ta. Ki mishi minister ta sali somos hermanos? Ke men ta masha hopi kos tin Angel ku no ta klòp den e loke gobièrnu ta bisa ku eigenlijk manera kosnan mester ta reglá den struktura. Gewoon no ta no ta splika anto su hendenan ta kere, pero hendenan ku sa mihó niun ta kere. Sí. Ami, ami tin, ami tin te hasta, mi no gusta palabra miedo, pero mi ta cauteloso di cierto informacionnan ku mi tin, pasobra tin poco investigacion tumando lugar, entre otro na Kòrsou, ku mi ta haña ku hopi bia bo ta publica e kosnan, bo ta haña duele pasobra ku Bo pais ta keda den bergwensa, anto nos ta pendiente pa un bergwensa mas ku pais tin ku be pasa den di kosnan ku ta tumando lugá ei, anto mi ta spera ku nos tin e formula pa nos por wanta e sla ei i bin bèk ora nos haña e e e sla aki tambe, pasobra ta bai tin mas kos ta bai sali for den for den e kadena hudisial, kosnan robes. Mi ta spera tur esnan ku ta stèmpel òm señor Girigorio ku seishen kilo. Kaminda ke tin ni arte ni parti di dje. Esaki nan sa tuma lugar un bes aki. Mi ta spera nan sòrge di krea stempel pa pa e hendenan ku ta sinta awor aki tambe. Pero ta bèrgwensa nan. Ami tambe kos nan ki bèrgwensa gubernamental nan ta. Sí, ta bèrgwensa pa pais sin mas. I ya, investigashonnan ku ta kana nos mester keda ketu riba nan, ku nos no stroba nan. Pero echo ta ku bo no por konsiderá normal Si ku un prome minister ta bai sinta na London bai negoshá un kos ku niun hende sa ta kiko el a bai negoshá, e no ta normal ku bo mira e kareda di ku nos a konosé ku refineria. Promé nos a pèrdè un bon kompania, tres di nos yunan di Kòrsou a bai será pa kosnan ku nan a hasi, anke tin hende ta pretendé ku no. Ta pa mal hustisia ta bai nan tras, ami sin ta kere, mi ta kere ku nan hasi kos ku no por. Anto bo mira henter e negosiashon ku CPR, ku Oryx, Global, tur mester duna bo sierto interogatorio kon e kos tin a tuma lugá presis. Anto e echo ku kada bes minister president no ta bai parlamento òf ora bai parlamento ta schors, ami ta kòrda tempu di señor Eugène Rhuggenaath ta kada be tabata bai parlamento ku regularidat, anto si nan ta papia ku e chambon, nan ta zundré, nan no ta di akuerdo kuné, pero e point ta ku e si ta bai, e si ta duna e informashon. Anto esei ta straña mi masha hopi, pasobra ami tambe komo minister tabata duna semper hopi informashon, bo ta haña hende ta kontra, ta zundra, etcetera, pero awor aki Kasi e gobièrnu no ta duna informashon, prensa no ta zundra, tempu di Eugène Rhuggenaath nan di ku e no ta respetá libertat di prensa, pasobra den rueda di prensa ta dos pregunta kada media por hasi. Awor aki kasi nunka no tin rueda di prensa, ta nul pregunta bo por hasi, mi ta mira niun hende ta bisa ku nan ta stroba prensa traha nan trabou. Ke men mi ta. Un hende den prensa ta reklamando, un hende. Aha. Den prensa ta e kabayero Dudley, Dudley ki su fam ta atrobe? Um, Dudley Constancia. Constancia ta e úniko hende di prensa ku ta reklamá ku no ta di prensa. Bran tur hende aseptá ku no ta di prensa, ku no tin komunikashon. Um, um, nos tin mandatarionan ku a disidí ku nan ta delete WhatsApp, otronan bo ta manda WhatsApp, nan no ta kontestá nan pasobra tin ku bai serka ken pa un, un tutu total ku ami no sa. Ami e tempu ku ami a kuminsá den prensa, 27 aña pasá, Mi ta kòrda ainda un di e pèrskonferensianan kayente tabata ora Yves a lanta puntra señor Asjes komo men près ta ke luchtkasteel ke lo bin bendé aki. Tabata ideanan, pero mi ta kòrda hopi bia sintá ku grandinan den prensa na mesa i nanan, ministernan na otro un banda, nos por hasi pregunta, graba, skibi mi ainda pa korant. presentá esakinan pa televishon. Awor aki un tin un tin e kos i mas no. No, ami a kustumá ku bo tin un bia pa siman rueda di prensa, antes tabata den e sala di ministerraad mes, anto e ministernan ta sinta, anto e prensa ta bini, despues a haña un lugá mas adekuá pa tur hende por keda ubiká, pero tambe tabata un bia pa siman i ora ku por ehempel mi ta minister president tambe bo tabata tin dies minuut ku minister president aserka tur djabièrnè, ke men ami a kustumbrá mi tabata mira Maria tambe tabata tene interview ku tur kos regular, Eugène ta tene regular, mi ta kòrda Puriey ta tene rueda di prensa regular, ke men ami a kustumá ku e rueda di prensa i segun mi e rueda di prensa ta importante pasobra ta e momento ku abo ku ta hasi pregunta por ta Javier no ta bo pregunta pero tantu e a bahaña ke pregunta i ku e ta biba den pueblo por ta abo sa e kontesta pero bo ke gewoon pa e mandatario kontesta pa e pueblo haña e kontesta di e mandatario. Señora, ora mi tabata bai Raad van Minister akinan ainda, te ku dos aña pasá, tres aña pasá mi tabata bai Raad van Minister akinan ainda, un bia pa luna, señora Van Uffelen, Mi tabata aserká diferente hende ku konosé materia mihó ku mi, mi ta bisa nan, Ey, nan, manda mi dos pregunta di bo. Manda mi dos pregunta di bo. Mi ta hasi pregunta aki riba nan, kiko nos tin ku puntra señora Van Uffelen? Anto asina bo ta agrupá e preguntanan ku bo tin, anto por ta ta un òf dos bo por hasi, bo ta purba na reformulá nan pa bo hasi e preguntanan ku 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 e hende ke sa. Pasobra no ta ami, e programa aki no ta pa ami e ta. Kontrali, malanda frio mi kama hoy bia siele. Pasobra e programa aki ta pa esun ku ta sigui nos i fonan te hende e mester informashon. Anto ba ba menshoná algun nòmber di eks primer ministernan mi ke pone un aserka ya ya e hendenan ku ta sintá no ta sinti nan nan tenchi pia trapá. Pero Gerrit Schotte komo primer minister tabata komuniká tur dia ku prensa. Gerrit Schotte a bin te Hulanda kinanan den Grand Café na Rotterdam Tabata tin un rueda di prensa i nanan kaminda ami tabata presente, Juliani Martina etcetera, Abu Talib tabata ta i nanan. Ke men di tur manera nos por a komuniká ku mandatarionan. E último kuater añanan aki, tres aña i mei, sorry, e kos si a. Anto mi tin ku bisa si ku tin algun di e ministernan manera un Charles Cooper, un Steven Heydoorn, tempu ku Kit Martina tabata minister, nan mi wak mas. Eseinan sigur, lief mi kabes. Bo ta manda nan WhatsApp, Bo ta un entrevista, bo ta un kontesta, bo ta un splikashon di ke kos ta, bo por bo por komuniká esaki bèk ku bo oudiensia. Sí, Pero no ta bon. sobranan zoek, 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 Sí, zoek, no zoek. ta bon ku tin algun minister individual ku ta kontestá i interkambiá ku prensa, pero eigenlijk un gobièrnu mester tin un bia pa siman un rueda di prensa. Korekto. Segun ami e ta gewoon un kos normal. Nos tabata ègt bezig kuné, pensa semper, bon, kiko nan nos por trese dilanti, etcetera. Anto esei ta tene un komunikashon ku e pueblo tòg di kiko ta e tópikonan ku ta biba. Pero awor aki un minister president ta bai negoshá na London, su so ta bai sinta na London, ta p'esei ami no ta pensa ku ta ambtenarnan no ta prepará òf ta prepará pa malu, p'e ami ta kere nan ta puntra òf nan ta skucha. Ja, ja. Mi ta Hey. kere a tra ku ambtenaar di diferente partido polítiko ku no ta di mi, ma tra bon bon ku nan. Nan mayoria hende por distinguí entre ki ora e ta bezig komo partido i ki Sí, ora sí, e sí, ta sí, sí, bezig sí, sí, den sí. trabou. Foral hendenan den un posishon mi ke men profeshonal, nan por hasié gewoon. Sigur, sigur, sigur. Angel, sigur mi nos ta directo final aki pa nos. Ja, ma permití señora un hora, pero ya nos drenta un hora y media. Bom, bo papia un, bom, bo papia un hora so ku señora. No, no, ento bai. Señora, na mi, na mi puntra bo toch um, un tiki man pin inanan. Um, sigur mi te e único ku ta bevestig di bosnan, ku ta, ku ta konfirmá sa ku bosnan. Señora Camila Raymond número uno, No, no, abo dos. número dos. Ah, mi ta dos. No, no, sorry. Señora Giselle McWillem uno, o mi ta Sí. menciona Camila Raymond, wak Giselle de mi, de mi, de mi, eh, ah, bosa, bosa ta Acabo de presa ser. bom ku otro, pensei. Um, e número uno, abo Ah, como Javier. número dos, balista. Te so ta. Javier, acabo deseo. No, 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 O no, su no. conciencia, papi. No, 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 no. Esei ta konfirmá te ainda. Sí, esei ta konfirmá i mi ta hel e bon pasobra um, eigenlijk bo mester traspasá um, loke bo a traha, bo eksperensia, bo mester. a traspas'é na hendenan mas hóben pa sigui bai dilanti i ta mesun motibu pakiko den partidonan mes mi ta duna formashon, mi ta duna lès na universidat, tur pasobra mi ta haña ku na un momento dado bo mester ban poko poko dje ròl di ta esun ku tin ku trèk, bo tin ku bai ta e ròl esun ku ta sostené. Anto esei ta un kambio ku ta den un par di aña e tin ku tuma lugá. Bisando esei, Joeini, Jael, Axel Piquero, kuantu tempu mas bo ta duna nan pa nan ta sintá riba un stul komo un mandatario? Pa ami, despues di e elekshon ku ta bini awor aki, un par dje yòngnei mester bai riba stul di mandatario. Mi a bisa nan mes kaba, diferente di nan, bosnan ta kla, bosnan por bai i lo mi preferá. Bo a komprendé? Ami ta kere ku ta tempu pa bo haña e input nobo di e hóben i e bon di nan ku bo menshoná ei ta ku bo por wak hopi bia bo ta haña un generation gap entre e hendenan mas grandi ku e hendenan mas hóben pero den nos kaso nos ta diskutié nos ta diskutí kiko por ta un generation gap i kiko no i nan ta habrí pa haña, laga nos bisa, e traspaso di konosementu, meskos ku ami ta habrí pa haña e traspaso di kosnan nobo ku nan a topa òf ku nan a nase den dje, por ehemplo di teknologia, pensamentunan diferente. E hóbennan ta pensa otro. Mi tin ku bisa e prèt ku ami personal ta hopi bia ku nan ta bisa, si, pero abo ta pensa tòg moderno, pero Mi ta kere tòg tin un diferensha den generashon, anto ta bon pa e hende mas hóben ku hopi dinamik e bai dilanti awor aki. Eigenlijk mi a bisa na e kos ei fe bia pasá di elekshon. Mi ta kòrda bo a bisa mi e kos ei bèrdat den un entrevista. Mi ta buskando un rato paso paso ora bo bisa over di e desaroyo di e hóbennan aki, nos tin por ehèmpel un ChatGPT ka tuma over komunikashon awor aki na mundu. Man ta hasi uso di e kosnan nobo aki pa por presentá un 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 programa di gobernashon tòg na otro nivel e próksimo elekshon? Wak, loke nos hasi ku e programa di gobernashon ta hinka pen ku man den otro, pero partido pen ta Partido Inovashon Nashonal, anto chat GDP i Copilot, niun di eseinan no ta nobo pa mi i pa nos di pen i mi ta kere pa hopi hende di man tampoko. Den mi trabou diario mi ta usa Copilot masha hopi, tur hende ku sa e por traha presentashon, e por traha tur sorte kos pa bo, pero e ta hasi ku bo mester keda ku bo frustante seka, pasobra e ta hasi fayonan masha prèt, poko dia mi a lag'é traha un pa wega mi di kuné traha un presentashon di Gobernashon di Kòrsou, el a traha un kos, e kon no ta klòp niun banda, e ta leuk pa bo mira, pero e ta kompletamente robes estatalmente. Ke men. Mi por keda den pantaya pasobra nan ta mira lokual nan ku mi ta punta ChatGPT, otro tur kos nan mester mira, pero laga mi mustra esaki por ehèmpel, boso a komunikado dje ayera, m'a lag'é traha e foto ki a seka pa mi. Bo sa papia di flor ku fruta. Juist. Awel, m'a lag'é ChatGPT traha e flor ku e frutanan aki pa mi ayera. di forma ku mi por a pone huntu ku boso komunikado. Pero ta kosnan ku ta kosnan ku tin ku tene kuenta kuné pasobra bo ta pidié en bèrdat skibi. Awe mi ku un amigu di mi tabata siwé via ChatGPT, anto nos a pidié skibi un tumba pa nos. Aha, e ta skibié. E ta skibié. Sí, e ta skibié. E ta skibié, pero numa no tin e kos ta manera bo ta bisa, no tur kos ta eksaktamente manera mester ta. Si bo puntra ChatGPT ken ta Nelson Piaggio, e ta bisa bo ku e ta un polítiko di mas di binti aña. Sí. Et, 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 ma yega asia tambe um, bisé tra CV pa mi wak kiko ta bisa, ma asia ku diferente hende ku mi konosé mi tambe, pero e por brua mal brua, por ehemplo, un ta mi ta e úniko Susanne Römer na mundu, anto e por kue si bo no beperke e e petishon bon ku bo ta bisé polítiko di Kòrsou, e ta kuminsá brua elementonan internashonal Anto e kos no ta klòp. Ke men, ami ta kere ke ta desaroyá kada be mas leu. Si mi mira den un aña so kaba kon el a desaroyá òf kon Copilot ku mi gusta usa hopi a desaroyá, e ta bai hopi dilanti, pero ainda bo tin ku keda usa bo verstand. Sí. Si, sigur, sigur. No, mi ta hopi interesá pa wak e e plan di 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 kampaña di partido man of plan di gobernashon di partido man pin. Um, despues di elekshon e union aki ta keda? Sí, esei ta e intenshon. Um, te ainda danki Dios ta bayendo echt hopi, hopi bon. Nos intenshon ta keda huntu, ban traha komo un frakshon. I um, mi ta bisa bo, si un dia e partidonan bira un tambe, ami no tin problema. Pero tur kos bo tin ku tra, laga su tempu traha. Pasobra dor ku ami a traha hopi, hopi bon ku Giselle, ku Steven, ku Kenneth, tur e añanan ku ami no ta den gobièrnu, mi ta puntra nan un kos òf nan ta den parlamento, mi mester un dokumentashon, nan ta bisa mi puntra Yael, asina mi a sera ku Yael tambe pasobra promé mi ta. Sí, sí, e kabayero ei. Te ku despues mi ta hasi wega, promé ku nos join, e Yael, bo a bira mene mi medewerker mes. Bo a komprendé? Anto e ora e traha un moshon e ta mand'é pa mi wak, natural nos ta pone Giselle i Steven na altura, pero e trahamentu huntu, ki ora mi mester un ko-finansiero mi ta puntra Kenneth Gijsbertha, ki men ora ku Giselle McWilliam a bin ku e proposishon ban traha huntu, nos a pone un komishon huntu, e e e partidonan a drenta otro hopi fásil. Si kompará ègt e ideologia, e programanan dje partidonan, anto e echo ku ya bo ta tin un manera di traha huntu mas sinku aña gewoon, bo sa gewoon spontaan. Anto riba mira e último aña aki ku nos a formalis'é den e base un kombinashon di lista i nos a hasié prinsipalmente no Javier pa motibu di e restzetelsnan. Pasobra ora ku nos a wak ku kasi 25.000 hende a keda gewoon afó, mi no ta papia di non-voters, mi ta papia di hende ku a lanta bai vota. Anto e hendenan ku a lanta bai vota ei, di nan 25.000 nei a keda afó. Un ta un ta bon. E mester ta un polítiko ku ta pensa, mester bisa bo, hey, tin un kos den mi sistema ku no ta bon, pasobra no tin mag ku tantu hende asina no ta haña un representashon den Staten. Anto por ehemplo, Sint Maarten a solushoné ku esun ku haña mas voto ta drenta, na Boneiru nan tin un sistema ku promé ku nan bai restzetel, nan ta bai ku e partidonan ku a yega 75% di e restzetel. Dus un vishon, e partido di di La Familia. Sí, nos nos tur lo a drenta. Pasobra einan si nan a mira e problema di, hey, bo ta tene masha hopi siudadano ku a bai elekshon bai vota, bo ta tene afó. Anto e kos ei pa bo komo politikonan mester ta problema, ke men bo mester para ketu, ta meskos ku hendenan ka bin ku e voto blanku. Tin hende ta bisa bo, ai no, ami ta bisa nan no, bo tin ku pensa, bo tin ku ban wak kon grandi e deseo ei ta. Si e deseo ta hopi grandi, bo tin ku hasi algu kuné. Bo por Kon pone un banda pasobra bo frustra bo hendenan den bo komunidat ku por ta un forsa positivo tambe. E hende ku ta vota blank ei e por tin un bos kritiko ku ta pone abo kana riba bo tenchi duna un mihó gobernashon. Bo komprende bo mester wak e bos di opositor semper negativo. Bo por wak e tambe manera e e mi tin ku paga tinu riba tal kos pa ori e grupo ei tambe mi sirbi. Sigur. Señora, ami ke finalisá bisando, anto mi ta bai hasié pa malo awor aki públikamente atrobe. Um, si mi no ta ekiboká, elekshon aña pasá tabata 20, 19 di mart, elekshon aña pasá tabata, of elekshon último tabata. Anto 17 di mart 2021 mi tabata seka bo den sede. Anto mi a bisa, mi a sera, bo ta kòrda ki mi a sera e entrevista di ei? Bo ta kòrda ki mi a bisa bo último? Kora literalmente. Mi di ku mi ta spera di mira bo bin bek komo mandatario den komunidat di Kòrsou. Anto kesei mi ta sera awe trobe. Danki pa e kompliment. Señora Suzy, masha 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 danki atrobe. Nos sa ku semper nos por konta ku bo i básikamente manera mi a bisa bo, manera mi a bisa na kuminsamentu di programa, Um, ora mi no a logra haña pasobra ta den lat na i uh, uh, mi invitado a decidí que ta cancelá brua kos. Entonces mi di na mi dal señora un call, pero imagina mi te ora ni mi menta watura. Pero hasta hende ku bo ta tende ta criticar señora Römer abiertamente bisa mi no bo sa de mi ku Susi de aki no ta Susi bo tin papia kuné. Anto esei ke men ku bo ta goza di e respet di tur, pero tur hende. Diferencianan politico mester t'ey, si non ta democracia, pero si tin algo cu practicamente no tin duda riba dje, ta cu bo ta un aanwinst pa loke ta trata politica. Pasobra pa colmo no a sobra masha hopi hende mas tampoco cu laga nos bisa ta hendenan cu nos por hasi bon uso di dje como mandatario o parlamentario. No bisa bo asina. Pa mi keda bunita. Masha, masha, masha danki Javier. Si, wak, p'esei mes tambe Nelson a hasi eskoho pa djadumingu awor den su promé edishon di debate, pa señora Suzy Camelo Römer ta su promé invitado tambe pa e por debatí kuné riba elekshon ku ta na kaminda. Hopi hende ta bisa nos, si, pero nèt e orario ku bosan ta live huntu ku Menki, nos a sede e orario aki pasobra ku nos ta kere ku e kontenidonan aki ta hopi importante pa bin ku nan dilanti. Anto nos ta krea otro ora, nos tin nos tin e plataforma aki nos disposishon, nos por bai live anytime. Anytime. Nos ta krea otro ora un bei, mi ta bai yama Menki den siman aki wak ki otro ora nos ta krea pa nos por sigui hasi lokual ku nos tres tabata hasi tambe huntu ei den un programa, pero entrante djadumingu awor, tur djadumingu Nelson lo ta live ku debate akinan riba plataforma entrevista ku Nelson su A mi bisa su cuello ta kishiki basta luna caba pa e dianan ki cana yega mas cerca di forma cu e por amplia su binimento den publicidad pa por duna mas experiencia. Anto p'esey mes tambe mañan cu Dios ke, prome cu e debate djadomingo, mañan cu Dios ke, cinco or di atardi di Hulanda, diesnochi di Corsou, e ta bay tin su proximo masterclass cu Nelson Pierre, Politiek Willemstad, Hopi, hopi, hopi interesante. Bo sa, mi ta lamenta inmensamente ora mi a mira den WhatsApp group ora Nelson a bisa ku, ey, mi ta bai hasi algu, enton mi ke bai kuminsá kobra p'e. Ta tin hende no tabata eens ku esun di masterclass kobrá aki, pero shownan e tin ku kana yega inanan pasobra e hòmber no por keda traha free, duna su konosementu free tur dia asina ei, pasobra ta shete dia pa siman e ta hasiendo e kos aki. No ta wega. Djaluna pa djabièrnè e ta na radio. I Javier, ku paga un florin den punda men nan ta protestá. Komo di? Ku paga un elu den punda men nan ta protestá. Ah, bo tin razon, si. Pero shete dia pa siman ke mi ta spera ke haña sosten nesesario di komunidat pa e programanan nobo ke lo kuminsá kuné aki tambe ku ta masterclass riba djasabra anto djadumingu debate. Anto mi nos bisa kaba prome invitado ta señora Suzanne Camila Römer huntu ku Nelson Pierre djadumingu awor. Awor Un sí ta kla. saludo, un saludo ta bai pa nos, un fiel seguidor di nos, ta e hendenan di Yela, e e lugar di mosaico, na, Ah, sí. na camina antes tabata Gartish ei. Mhm. E meneer aki ta tremendo fanatico y di corda riba e programa sí hunto cu Menki. Ok, Pasobra e bon. semper ta klabá. Bon, bon, bon. Nos ta bai traha riba dje. Sea, ruman, e no ta bai ta djadumingu por lo pronto mas, pasobra No. nos tin ku tin diferente programa ku nos ta tin ku sede un ratu. Sí, Nos korekto. tres mes ta un paso a drenta un temporada ku hendenan ta bai usa e e E horarionan aki, e sí. horarionan mas tantu ke men ya. Pero no worry, e tei, e tei. Señora Suzy, kon bai e programa? Bon, mai el a bai dushi, el a bai mira un kombersashon Sí. ameno. Sí. Esei ta dushi pa eksperensiá. Anto e tópikonan mi ta kere semper ta bon pa nos duna informashon. Sigur, sigur. Sigur. Hey, Masha, Jonan, masha danki. danki. Angel. Sí. Wak. Danki na bosnan pa e oportunidat i e oyente, Facebook oyente. Danki Sí, sí, tambe. paso eigenlijk nos tin ku inventá un nòmber pa e koe tambe, bo sa, Javier. Sí, E me dente, inventa no? algo, me inventa. Nos, nos tenemos Facebook vidente, pero me tenía mucho largo aún. Largo, sí. Tenía mucho largo, nos inventa un cospe. A ver, gewoon seguidor. Ja, seguidor, sabe, sí, también. Hey, chao. Pa análisis y opinion, entrevista ku. Pa informa bo den tur tópiko, entrevista ku. Objetividad ta nos mishon y nos vision. Entrevista ku. Política, farándula, actualidad. Entrevista ku. Una nobo confianza.